mina sündisin 60 aastat tagasi juba kristlikus peres, katoliiklikus peres Lõuna-Prantsusmaal. Ja mind ristiti siis, kui ma olin 2-nädalane, nii et väga väike laps. Ja ma pean ütlema, et ma olen tänulik Jumalale, et on just mulle annud sellise võimaluse, et minu ümber olid kristlased, katoliiklased, kuigi elu ei ole kunagi, ütleme niimoodi, lineaarne. Nii et asjad ei ole kunagi lihtsad ja ei saa öelda, et selle pärast, et siin ristiti, kui sa olid nii noor, et pärast inimene on kuidagi määratud, suunatud ja kõik läheb kergesti. Minu isa ise oli sõjaväelane. Ta oli sõjas Vietnamis ja siis pärast Algerias, kus mina elasin oma esimesi eluaastaid. Ja ütleme niimoodi, et isegi kui isa oli ise nagu katoliiklane, katoliku kirikus ristitud, aga vähemalt kui ma olin noor, ta ei käinud missal meiega koos. Võib-olla selle pärast, et see sõjaväe kogemus ja eriti see, mida ta oli näinud seal Vietnamis või Algerias sõja ajal, vahel see võib ka natuke kõigutada inimese usku. Ja see tuta kaua aega ma ei ole teda näinud küll meiga koos, mis seal käimas. Aga tänu Jumalale pärast hiljem ta hakkas käima, siis kui me olime juba täiskasvanud. Igal juhul ma olen väga tänulik ka temale, et vaatamata sellele, et võib-olla teatud ajal teatud kahtlused oli tema hinges ja teatud valu. Nagu sageli võivad tunda just endised sõjaväelased, kes vahel võivad mõelda, aga miks Jumal lubab, et sellised asjad toimuksid. Siiski ta on alati väga palju respekteerinud meie usku. Ja kui aeg ka tuli tema jaoks ja ma arvan, et Jumalal on aeg iga inimese jaoks, isegi nende jaoks, kes esialgu tunduvad kõike kaugemal, siis ta alati väga palju respekteeris ja pooldas ja siis ühel hetkel ta tuli tagasi. Ja see on see, milles ma olen temale ja emale ka väga tänulik, et lisaks sellele, et tõesti nad andsid meile reaalsed ja sellist sügavad religioosset nagu koolitust ja usu identiteeti. Samas nad on alati väga palju respekteerinud meie vabadust, kas vabadus uskuda või ka vabadus mitte uskuda. Nad pooldasid alati, aga kunagi ei sulunud peale ja seda ma ei ole kunagi tunnud, et keegi, tundsid küll, et inimesed palvetavad minu eest, aga ma ei ole kunagi tunnud, et keegi minu peres oleks kuidagi midagi peale sulunud või nõudnud. Aga muidugi iga noore inimese elus tulevad alati sellised nagu kogemused ja võib-olla seiklused ka ja otsingud ja see on see, mida ma olen ka nagu isse kogenud, kui ma olin täismeline ja kui sa hakkad näiteks õppima, avastama seda, mida teadused ütlevad ja siis on alati selline moment, kus hakkad mõtlema, aga kuidas minu uuskühel poolt ja see, mida teadused ütlevad, kuidas see klappib, aga see üldse klappib. Ja seal peab ütlema, et vanemad on olnud mulle väga suureks abiks ja ma arvan, et see on ka üks hea asi, et vanemad, kui ma olen nendega rääkinud ükskõik millisel teemal, isegi kui me olime väiksed, nad on alati võtnud tõsiselt seda, mida ma neile ütlesin. Ma ei ole kunagi tunnud, et väike lapsul on oma teemad, oma probleemi, oma küsimused ja see meid ei huvita ja oli vaid ja kui sa saad suuremaks, siis sa saad aru.
vaid vastupidi, et ja ma arvan, et see on väga, väga tehtis, et tundsin alati, et ükskõik millisel, millises vanuses, aga nemad alati kuulasid seda, mida ma ütlesin neile ja võtsid mind tõsiselt, nii nagu kui ma oleksin ise täismeline. Nii et see tegi, et isegi kui vanematel oli kindlasti autoriteet ja see suhe laste ja vanemate vahel on nii nagu ta peab olema, aga siiski ma tundsin alati, et minu vanemad olid ka minu sõbrad, minu kõige paremad sõbrad ja võib-olla see on see, mida paljude teiste asjade seas, mida ma mäletan ja tänulikusega ja milles ma olen näile tänulik.